Со ву. Сан дегӀ кхоьллина, со дуьнен чу варца дӀадоладелла а дац и, сан волуш хилар. ДогӀмаш кхоллале эзарнаш шераш хьалха кхоьллина ду боху синош. Адам, Делан салам хуьлда цунна, букъера а даьхна, синош кхоьллина, оцу синошка: «Со вац шу кхоьллина кхиош кхобуш волу Дела?» – аьлла хаттар а дина, цара массара а ву аьлла даре а деш, ша массаьргара а чӀагӀо эцна боху Дала. Синошкара эцна ю и чӀагӀо. ДогӀмаш кхоьллина а ца хилла боху цу хенахь. Сайн дегӀ доцучу хенахь хилла ву-кх со тӀаккха. Сайн дегӀ ца хилча а, хила йиш йолуш ву-кх со тӀаккха. Соьгара чӀагӀо эцна бохуш хилча, сан дегӀ цу хенахь хилла а ца хилча, сан синера эцна хуьлу и чӀагӀо. Со, и сан са ду тӀаккха. Цундела боху ас, куьзгана хьаьжча, хӀинца суна гуш верг: хьо со а вац, со хьо а вац. Хьо кхолла а кхоллале эзарнаш шераш хьалха, синош кхоьллинчу хенахь дуьйна, хьо суна хӀинца гуш верг, воцчу хенахь а хилла ву со. Сох со веш верг хьо вац. Со и сан дегӀ доцу дела. Со и сан са ду. Сан са ду сох со веш дерг. Нохчийн матто а чӀагӀдо хьуна и, ладогӀал ахь, ас «со» аьлча, сайн са ду хьуна ас цигахь дуьйцуш дерг. Син тӀе ишар ю хьуна ас еш ерг. Хьажал хьо: дог, ког, куьг, бӀаьрг, лерг, церг, пӀелг бохучу дешнашкахь санна, чаккхене кхеташ долу и «г» дӀадаьккхича, саг бохучу дашах са дуьсу хьуна. Саг боху дош са бохучу дашах хьадаьлла хилар ду хьуна цо гойтуш дерг. Со бохуш долу нохчийн цӀерметтан дош ду хьуна са бохучух хьадаьлла. Сагах саг веш дерг цуьнан са ду. Син топ ца тохало хьуна, син тур ца тохало хьуна, са дахка а ца ло хьуна. Са леш дац. Леш дерг дегӀ ду. Са цкъа кхоьллина а ду, чаккхе йоцуш дуьсур долуш а ду. Цундела олу ас сайга: хьоьга куьзгана хьажа ца веза хьо. Куьзгана хьаьжча, хьуна гуш верг ма вац хьо. Куьзгано хьайн са ма ца оьху хьуна. Куьзгано ша санна долу дегӀ ду хьуна гойтуш дерг. Хьоьга лаахь, хьайна чу хьажа хьо. Баккъал волу хьо хьайна чохь карор ву хьуна. Хьо мел ву, хьо мила ву. ДегӀ духар ду, ша дуьнен чу деача сино тӀедухуш. И духар охьа а даьккхина, кхидӀа дӀагӀур долуш ду са, дуьнен чохь шена тоьхна хан чекх ма яьллехь. Со дӀагӀур ву. Са дӀадахча хуьлуш ву со дӀавахана. ДегӀ дуьсур ду. Со сайн дегӀ ма дацара. Шега дегӀе санна а ца хьоьжуш, сине санна хьежа волавелча, син хьоле вахча, йогӀуш ю стаге майралла. Сина хаьа, ша лийр долуш доций. Цундела са ца кхоьру. Син хоршахь, син хьолехь берш, са хьалаайдинарш ца кхоьру цундела. ДегӀ шена цхьаъ хиларна кхоьруш ду даим. ДегӀ кӀилло ду. ДегӀана тӀаьхьаваьзнарг дегӀан хоршахь, дегӀан хьолехь верг хуьлу. Цундела даим кхоьруш, стешха кӀилло. ДегӀ дала а ле, дегӀан топ кхета, дегӀах тур а лета. Шаьш шайн догӀмашца а ца гуш, шайн синошца гуш болу нах бу синош кхиъна нах. Уьш бу уьш, даим шайна чу хьоьжуш берш, шайна чохь Делан билгалонаш карош, Цуьнца цхьаьна шаьш бовзарца, шайн Дела вовзаре кхочуш берш. Син Делаца долу гергарло хаалуш берш.